Phuloni MAC constituency parlopon angkang, ladak Chapong Khorsing Kro arong nelitum Karbi Longri Abirta pen laso ahavar nanghumrilo. Laso ahavar nanghumri pen nelitum penang an thekponlonglo, laso ahavar penang an kachingthur paphidun ahut asonsi thekponlong. Penang an ilitum laso ahavar aphan kedamtang election sitame ason ason aparty tin atum vang pen alanglitum laso election campaign aphan alanglitum laso election campaign ahut alanglitum lamchak kechetekang ason ason pajumbi pik hangjang. Voiphit sitame alanglitum pini nelitum ladak Karbi Longri Abirta pen nangkehumri nelitum thekponlong laso ahavar along kachingthur, okay, nelitum thekponlongle pinlang. Laso ahavar along isi ningduk alam lo, nelitum kahumri nangketheklong penlong putangte angton pen masik kachingthur ke thangnat ave pinlang. Tovar pen kave pen chenglok laso ahavar pen an kesung keboi thekponlonglo. Lasi ladak rong asar do alangliphan lamthe isi arjupon alanglitum laso kesung keboi alam aputhak. Tangte pini nangtum arong amen ke koson mingte? Chapong Khorsing Kro arong. Isi alam nangchulang. Nanglitum laso ahavar along kesung keboi alam aputhak kopipi dolo? Nelitum ke lang lapen tovar lo akesik sak do. Tovar abang ta nelitum ihin chelengji, ihin ke heloving, ihin pen ke Hembong Longhoi si dam nangpo, laso anat abang ke tovar ta ave lapen dolong ta ave. Dolong hini do, do sitame lata nangbonai pipedetlo. Nangbonai pipo pu elong adim nangpangchengpilo, lata chiklo jonthrok pen nangpatangpi pu non tuan ta nangpatangpipelang. Anke hormu ahorta ta cheponlaplo. Anke laso dolong ke nelitum hai nangpatangpipelo. Nelitum isi alam arjulang rek hai. Nanglitum ladak ningkan ko-an laso ahavar nanglitum kebuche tang kepethir tang ke anta? Nelitum ladak kebuche tang ke neli phusar atum pen langdam pulote ningkan 50 ason lekaipo. Ma lepo, mane lerokpo bon ningkan 50 abang ke neli ta la-an abang ke chininedet. Sitame neli phusar atum adin pensi laso arong ke kachobuchelo apot. Lasi non nelitum an, non pini an nelitum dak kachetheklong ke nelitum arta pen chelangdam, neli po, neli phusar son thakthak si chelangdam pulote arta abang ke, laso arong abang ke do-opo. 50, 60 lason arta ledun rokpo. Rongsengdet pen. Rongsengdet pen. Isi alam arjulang, ladak Karbi Anglong Autonomous Council along ASDC adin hu vanglo, Congress adin hu vanglo, lapen non BJP sorkar atum ta vanglo. Laso angbong pen nanglitum kopipilo kerap kelongdun long tang ke? Nelitum ke langdamlo pulote, langdam pulote la idon doni la hemso longdunlo. Lapen job card ta longle, longle si onglo. Ason aphrang ta current abang ke do ke do, do sitame hoso current abang ke avedetlo, non akimi abang current nangpilo. Lapen ekta kelongdun thu abang dolo, haladak sluice gate irrigation nangtengpilo. La anvetlo, anke tovar abang ke nelitum ta thek ke thekdun, dedet ason ma thekdun long sitame rim rim ram ram asonlo laso tovar ho, ako ahut Congress adin ahut si nangbonai. La Rensing Rongpi arong pen kacheleng atovar la anvetlo. Anke lapu aphi angno Hembong Long abang ke lake aphrang thengpi adolong non jan velo. Ako ahut la, ako pusonlo nelitum bihek hek ako ahut thekdun long thengpi adolong. Lapen pini arni an ke laso adolong ke nangbonai abang si avelo. Achet si nelitum ta chelengbomlo. Ingchin don plap si chelengbomlo. Ajo jirlo phirlo keso ke-un-e pusitame nelitum laso ingchin aplang don plap. Laso adolong si nelitum chelengbomlo. Adolong ding mang lason la plak la sonsi non puan ta chelengbomlo. Nanglitum havar along la non BJP asorkar ahut, la non poriborton pu alanglitum chipu, laso ahut lo pen nanglitum arong kopipilo poriborton dun mate kerap chelongdun ke laso pen? Nelitum arong ke la non ahut abang ke ajat ta ave, chethekdun longle. Arong kaprek abang chininedetlo sitame nelitum arong jongjong abang ke la non BJP sorkar pu ke akerap ke nelitum ke ajat ta chetheklonglelang. La hemso hum humni. La hemso hum humni. La anvetlo, lapen la nangron si tangte si dolong ta nangpatangtedetlo ke. Isi alam arjulang, ante kedamtang la election ahut, alanglitum la campaign ahut vangpo, alanglitum laso ahut kopipilo lamchak kachetekang kang ke? Lamchak kachetekang ke lalo, nelitum Chapong arat atum aphan, nanglitum ali kedam, tovar kedam abang siksak apot, tovar nangbonai pipo, lapen langroi dokok apot, langroi adim an ke nelitum dolong nangbonai pipo pu lamchak nangchipitekanglo. Sitame tovar ta nangpatangte, dolong ta nangpatangtedetlo. Laso lamchak pen nanglitum ko-ansi keplengtang ason nanglitum thekponlonglo? Nelitum ajat ta avedetlo. Ajat ta chetheklongle. akepleng tang ke. Alangtum lamchak nangchipi tekang ateng pen puke nelitum arong la Chapong Khorsing Kro arong along ke ajat ta akepleng ave. Isi lam arjulang. Tangte ladak nanglitum la MAC aphan pahaidet pen alangli ante MAC batai ko-an lo nanglitum havar kahumri aphan vang ke? Ave humri ve. Vang ve. Vang ke vang tahai nelitum kechetongdedet ke, nelitum SGB aphan ta chetongte, nelitum arong asar atum aphan ta chetongte, la rong arat atum aphan ko-an tong chetong tekang ne la-an avelo, nelitum jongjong ke nelitum ke thek un-e. Vang ke vang. Nangchihumri. Tangte la kevang kedamtang election ahut, la alanglitum laso campaign ahut, alanglitum nanglitum aphan pipi lo nangtekang mat eson ke? Alangtum campaign vang ahut ke ajat tang tekang ke. Nelitum ke lahai ke chinidunde. Pi tong tekang ne, kopi tong tekang ke ne, lahai abang nelitum chinidunde. Matro nelitum ke chechinidun ke la-an avelo. Nanglitum aphan rong Chapong arat ke kasiksak ke tovar. Lang. Lapen lang, lahai nangchepaklanglo apot to neli nangpa-success pipo pu lahai mute alam chak dolo, la-an avelo. Tangte nangli ahin pen la MAC Dorsing Ronghang pen chenglok EM CEM atum aphan nangli kopilo kachiningridun nangtung kan ta? Kachiningridun kangtung abang ke lalo. Chapong arat along kopima alangtum lamchak nangchipi, laso ahormu ateng pen ke nangchepapleng nangpo lapen dolong tovar puno ayat alangtum lamchak nangchipi apot an ke nangchepapleng pi asonte pusi neli ahin pen ke chiningridunlo. Choro parlo alang stem ladak alangtum klardak alam nangthan kang. Non ilitum thekponlonglo laso havar along kachingthur pu ke alanglitum thekponlongle, laso aputhak alanglitum penang an aning ke-oi keduk asonsi doponlo. Lason thakthak si ladak nimarli atum alangtum nangchetongdun do. Tangte la nimarli atum aphan ilitum lamthe isi arjupon sinang. Tangte ni nanglitum laso aputhak pilo pu laso havar kachingthur. Dolong he lam cholo. Lahai nanglele pu lasi nelitum ta ining ke-oi kedokoklo. Alam ke. Isi alam arjulang ni ante laso havar along hemso keron don ko-an keplengtang lapen nangkeletang kan ta? Hemso keron ke don phokep ne phlikep ne dopo bo. Nangtum ta longdunlo bo. Ke dak don ni ta longlo mati. Ma avelang ma. Oh. Te neli lam ingje thekthedetlo ne. Ketangtang don, la-an dopo. La-ansi dopo. Tangte ni la nanglitum la BJP sorkar along pen non kedobom sorkar along nanglitum pipilo avarsai kelong tang ke? Nelitum kelongdunde ajat ta. Aputhak ko-an kesung kedolo? Sunglo nelitum ke la-an ke, la kejun alang an ke di sunglo nelitum ke. Non non ring alang ta keter si jun ber lo ke. Keter si junlo. Dongkol la chohang tang pipe ke. Chohang. Rong isi pen ante kejun alang. Kodak dak do nanglitum ke chosok athai kedo kan ta? Chosok athai do nelitum ke la hu la rong chitim pen hu pu an cholo. Mo la barikha ahut ke. La he. La-an arong pen la-an avelo chosok athai do. La-an avelo. Te isi alam arjulang, laso nangtum kesung keboi aputhak nanglitum la MAC aphan pachinilo mante? Nelitum aphrang phrang ta pachinilo, pachini ta nangpi-edet ke. Alam ke. Nangte nangli ahin pen la MAC pen chenglok EM CEM aphan pilo chiningridun nangtung ke? La lang aputhak iklo, ali iklo, nelitum ta choningri ke, kedo kedam la havarsai mi nangpo alam ikle. Laso alam cholo neli choningri thek ke. Isi alam nelitum chinilo, laso havar along kejun alang kadure. Laso ajok penang an ladak Autonomous Council atum pen sitame alanglitum kelang kepangkre ave ason thekponlonglo, kejun alang sitame avedetlo ladak. Rong isi an arong kethe pensi alanglitum ring kechesok lang mate longni anvet, la longni anvet si alanglitum chesokbomlo sita ining duk alamlo. Barikha apor lo putangte, barla apor lo putangte laso ring alang langbung ason si plangdetpo lasi laso havar along sitame laso dak ladak akorte do-an sitame mate ladak arat do-an sitame laso langbung alang si pini arni sita ali junbomlo. Ilitum chethan ba ponmelo, ladak Karbi Anglong along ASDC ta vanglo, lapen Congress asorkar ta vanglo, lapen non BJP alangtum poriborton muchi pu sita laso havar, Jaipong havar itum kongri thekponlong laso Chapong havar along pini an sitame alanglitum poriborton dektheklang mate chelardun dektheklang. Laso aputhak si laso arat atum si ning duk si paklanglo, lasi laso havar aphan MAC sitame ladak local MAC doveklo lasi ladak alanglitum un-an pen laso havar aphan kelangponra tovar pen chenglok ladak kejun alang, mesen kejun alang kebipon akenangsotlo. Athe ilitum chethan namelo. Ok apran kemesenji aphan ke kejun alang kemesen akenangsotlo. Lapen barla ring hini vet pusi si kaduk ave arat sitame alangli chesokbomlo. Laso puvoiphit sitame la non pu sitame council asor pen sitame la alanglitum laso repairing redet pusi nelitum birta longlo. Lasi alanglitum aphan laso repairing aphan alanglitum ason ason ahormu chohangdunlo puvoiphit si pini an sitame alanglitum pidetlo. Laso aputhak la alanglitum aphan lamthe isi arjupon sinang. Tangte nanglitum laso ringvel aphuthak nanglitum la repairing aphan nangtum chohanglo, office nanglitum longledet pusi non ta longlo, la birta longlo, laso aphuthak nanglitum pilo pu-ik enda? Neli laso repairing aphuthak neli ke aphrang ningkan hini aphrang neli damlo, tame dap thom an damlo, alangli lamthe isi nangthak kedo ajoine ma neli damledetlo. Lasi alangli aning kiri ibon mama non puta laso ring repairing aphan alam alum nangklangledetlo. Nanglitum solo repairing aphan ante ningkan ko-an lo, lasi kusum aningkan lo nanglitum kehang dam kan ta? So ningkan ke neli la, pining pen ningkan kep ta so chelo so ring repairing ave pin lang. Lasi Ronghang Sangho along EM along kan damlo, sitame mesi pono da pulo, mesi ta nangtoidunlo. Aphi mesi neli vanlo, vandet pen aphi alangli si mesi alam ateng pen ke cement bag thom, sangti thela hini, arlong thela hini bang ta dor pusi mesi ta thanlo. Lasi non puta alam mate ring repairing aphuthak alam ta klangle pinlo. Sila sang laso repairing ahut nangli kopi pilo kethan dam lapen alangli alam chak kopilo nangpidun kan ta? Alam chak abang ke to neli bonai po pulo, ring lang ke sung onglo rong phunat. Non photrok arat lang jun sung onglo si nangli ahin pen keraplo jalo, nangli ahin pen la ring repairing ke nangklem pidet tha pusi neli choningri damlo laso ahut. Ta non pu non pen ta ring repairing alam aphuthak alangli lam ta klangle pin lang. Nanglang mate nanglangle. Lapen ke nangklem na nangklemkledetlo. Sila sang latum laso ring repairing komat MC lo nangtum kehang damlo? La Dorsing Ronghang along lo. La ha. Oh, ningkan ko-an alangtum plengtang laso ring kehang dam nangtum? Laso ring hang dam ningkan hini anchot lo. Lang ma. Laso ring non pu laso lang sejun bomlo. Tangte nanglitum laso ring nang repairing ipu la alangli non MC dobom aphan nanglitum nangchethe do ma? Ave. La ha. Bang mate lo ke. Lang. To isi alam non alanglitum klardak alam thanlo, alangtum repairing laso lang kejun alang, alangtum laso repairing aphan alangtum hang damlo. Office atum laso repairing alang, alangtum lam chak ning sita kangkoklo, alam chak atum puja papleng peda laso jok penang an laso havar arat aning oi mate aning duk asonsi nang chepaklanglo. Lasi prapjin pen laso ring isivet mate hinivet aring do, laso ring si kadokave havar laso arat atum alanglitum dak cheton pronglo. Laso so havar arat atum aphan kanghon kejinso pado ponra laso ringvel abang prapjin pen repairing piponra kejun alang mesen kepiponsi akenangsot.